Hello friends, ngo Rameswar Tayung bí appíngém lékopé ngok YouTube channel sopé kumríksudung. Silo ngo nolum anédém léngkan bitílangai dung. Su mane asé téla aipé mane asin ngoluk ané asidé bottakang, édém nolum ajjauko ako next mane second vlog ajjauko nolum léngkan bikupé. Nokori ngo video to arombo koru bolok. Appíng kai lékopé kalai ngok video sém aidaku mane. So, nolum léngkan biyé ngo ali talé so supak gílentobong. Idak, so ngo igané gíyé. Ajjauko léngkan biyé ségíbong ngoluk ané sé ngoluk ali sok gílendané ngoluk anédém padak. So, ali rui sokké dung. So, nolum léngkan biyé sé kala dulang. So, bulu mane borki sorkap jihetu mane barikang adung kubo tu barika sé bulu supak barika. So kato borki sorkap gírak bulu. Ngom bilang khunde pandangne borki. Okong pandan. Oh, yum para. Oh, para kamtak bulu borkiém sorra. Mata to bolang hunde. Buyan su bulu sorkap gírak kangkitoka. Sé bulu sampai ida ngoluk Mising lokké kangkitoka. Sé borki dé nolum aiyopé léngkan biyé mane dorkangém sampai kelikta. Sé, ho dorkang sé, kaik dé pama dorkang. Sé dorkangém kenggela, sémpé bulu sorkap gída, sorkap gíyai. Sakí pongka nolu dé, bye bye. Sé kato ngolukké ali rui sokké bong asi sé dung. Sé asidé nolum léngkan bidung ngoluk ané asidé. Sé kangkitoka longko ko mane padla gírak do nolum ajjauko léngkan biyé second vlog sako nolum asi bottanam sém ajjauko nolum léngkan bidung. Sé kangkitoka, holo ngoluk ané atso pikang sé. Aro aiyopé nolum léngkan biyé bolokké tonggela ngolu. So nolu aiyopé kala duto. Nolum aiyopé ngoluk ané sém léngkan biyé, ngolu ollu so gígela ajjauko enjoy koru bolok appíngé. Aiyopé nolu kala du binai ko ba sé ollu dul dungai bum ajjauko gogang ge kola ngolu. So ollu sém ko pota. So ollu so sapoi ngolu, dukinna. So ollu ro dugela, ajjauko ollu so sanggela, ajjauko poribek sém asi okkai sém ajjauko nolum léngkan biyé. Aiyopé nolu video sém kala dubila. Oh, te bole ngolukké dudung, duna kaiyop gíbotang ngo. Oh, so tetpé. So ngolu arík dopé pítobong. So kangkitoka ajjauko nolum léngkan bidung asé sémpé. Longko pakka porong ollu rogom sémpé asé gaiko bottaka. Guni arík inamém sémpé ngolukké lumburam bomdung. So ajjauko léngkan bidung nolum. So aiyopé nolu kala dulangka ngok video dé. Ajja nolum kosto dana. Kangkitoka sé bannam sémpé lumburam to. Idé. Kabege idupé nolu. Sé baddung ongé am sé. Ajjauko gítungan basi dung. So sémpéna lumburam dung ané. Ajjauko silo orang nem pida. Hai sémpé nolum léngkan bidung. So kapé kangkan mole rak diyai. Ngolukké ané so bulendung. Kapé díngorangang ngolukké totak, kangkítoka díngorang. So ngolukké sémpé díngorangém todak. Sémupé díngorangém sémpé tolík gela. Gai gainé ungom ngolukké dobekdak. So ramolo to pirta pirtané ujan ungo ayépé. Sé bona ngoluk ané dé. Nolum ané dém dekuai bite lo doloré ngoluk doloré. Nidubo. Actually mane dono yumari sai saipé dono kadung. Dono kala nolum ajjako sopé dulen gel ajjako nolum ané sém ako léngkan bidung ko nama kama. So édém léngkan bigela ngoluk porak kubo. So nolum ngolu barikha ngém léngkan bito, assém léngkan bito, am kapé kapé lumbulla matan, édém nolum léngkan bito. So, odokké mo mogela maporubo video ajjak digol dibo pare ajjak moin kain su bilangka. Odok video dé idang mo like, comment, share bilangka, odokké Tayungko Vlog channel subscribe bilangka, aru idine bell icon dobai bilangka. Aru samu pananan video nolum léngkan bitil duye. Okay, bye, thank you, Mising réngam duye ariye.